õhtust! On 3. november ja eetris on Tallinna uudised. Tänased pealinna olulisemad teemad on järgmised. Tallinna koolijuhid ja linnavalitsus otsustasid 4. kuni 8. klasside distantsõpet veel nädala võrra pikendada. Tegelikult me püüame praegu teha kõik selleks, et ei tekiks vajadus rakendada 100% distantsõpet. See on meie peamine eesmärk. Arstide liit soovib määrata haiglates olevate COVID-patsientide ülempiiri. Terviseameti ettepanek on kehtestada üleriiklikud ulatuslikud piirangud, mis siis võtavad haiglate koormuse kiiresti alla. Tallinna sadamas ristiti täna esimene punkerlaev. Esmaspäeval alanud COVID-kiirtestimine Tallinna koolides tekitab rohkem küsimusi kui vastuseid. Mitmed klassid on teinud ettepaneku viia testimist läbi hoopis kodus. Paljud koolid on täna seda ka rakendanud. Kahjuks on nädalaga nakatumiste hulk kasvanud ning Tallinnas on juures veel 5 uut kooli nakatumise kollet. Sellest tulenevalt pikendab linn 4. kuni 8. klasside distantsõpet. Kiirtestide tegemine koolides tekitab endiselt segadust. Valdav osa koole leiab, et koolid ei peaks testimisega tegelema. Seda sama seisukohta jagavad ka paljud õpilased. Näiteks tuli Kalamaja põhikoolile ettepanek kodus testimiseks just 9. klassi õpilaste poolt. Kuna siis on, kui peakski tulema positiivne testi tulemus, siis on lihtsam, siis ei pea keset koolipäeva ära minema ja on lihtsam jääda anonüümseks. Ja pigem kodus ja kodus on puhtam ka, et no seal on ikkagi kirjas, et peaks käed ära pesema enne testi tegemist, aga tunni alguses vähemalt esimene kord me ikkagi ei pesanud käsi. Selle vastuse ootamine on juba 15 minutit, aga need testid on ju hulgi komplekteeritud. Esiteks need tuleb siis ükshaaval individuaalseks pakkida. Kui see on püsiv tegevus ja iga päev selle peale iga tund läheb, siis need aineõpetajad, kelle tunde on näiteks 1 tund nädalas või 2 tundi nädalas, need ka väga õnnelikud ei ole. Tallinna Haridusameti juhi Andres Pajula sõnul on suurimaks kitsaskohaks isiklike terviseandmetega seonduvad küsimused. Mis saab positiivse testi annud lapse lähikontaktsetest? Kas näiteks vaktsineerimata klassikaaslased tuleks samuti koju saata? Küsimusi on rohkem kui vastuseid, aga koolijuhid kinnitasid, et nad saad kõige hakkama, nii et see on kõige tähtsam ja ikkagi valdav osa koole saadavad testid koju. Nädala jooksul on Tallinnasse juurde tulnud 5 uut koolikollet. Hetke seisuga on neid kokku 53. Tallinna koolijuhid ja linnavalitsus otsustasid 4. kuni 8. klasside distantsõpet veel nädala võrra pikendada. Tegelikult me püüame praegu teha kõik selleks, et ei tekiks vajadus rakendada 100% distantsõpet. See on meie peamine eesmärk ja me saame aru, et see on valus otsus. See toob väga palju ebamugavusi ja kannatusi isegi, aga alternatiiv on kahjuks palju hullem. Linnavalitsus jätkab koostöös koolijuhtide, Tallinna Haridusameti ja tervisespetsialistidega koronaviiruse leviku analüüsimist. Ning nädala jooksul tehakse järgmised otsused. Arstide liit tegi täna pöördumise, milles teeb valitsusele ettepaneku määrata COVID-i voodikohtade arvu ülempiir, peale mida tuleb katastroofi stsenaariumit kasutama hakata. See tähendaks, et kui kõigi ravimiseks võimalusi ei jätku, siis valiku tegemisel arvestatakse paranemise prognoosi. Eesti on jõudnud tumeda kuulsuseni, olles nüüd maailma suurima koronaviirusesse nakatumisega riik. Olukord ei ole paranemas. Jõuame pidevalt uute rekorditeni nii nakatumise osas, haiglakohtade täituvuses kui ka surmades. See vaid pool statistikast. Seda, kui paljud inimesed plaanilise ravi puudumise tõttu kannatavad, on raske numbritesse panna. Meie haiglas ei ole eraldi nakkushaiguste osakonda, mis tähendab seda, et kui meie pidime avama COVID osakonda, siis esimene osakond tuli sisehaiguste osakonna arvelt, teine on tulnud kirurgia osakonna arvelt. Nii et tegelikult meie haiglas üle poole plaanilisest tööst on kindlasti peatatud. Kui eelmise laine ajal oli palju entusiasmi ja teeme ära suhtumist, siis nüüd on medtöötajad väsinud ning aina raskem on leida COVID-osakonda personali. Terviseameti ettepanek on veidi veel oodata ning jälgida, kas praegused meetmed toimivad. Täna me räägime meetmetest, mis tegelikult seiskavad terve ühiskonna elu jälle. Ja see on nii suure mõjuga meede, et meil peavad olema kõik teised lahendused enne ära kasutatud. Viimase aja trendiks on kujunemas noorte 30-40-aastaste kopsukahjustusega haiglaravile jõudmine. Ka viimase ööpäeva jooksul lahkus meie seast igaveseks 44-aastane vaktsineerimata mees. Nüüd on oluline kriitiline hetk, kas selle nädala järgmise nädala jooksul
me näeme reaalselt langustrendi. Kolmas aste tähendaks seda, et võib tekkida juba probleeme ka vältivatu ja kiireloomulise arstiabi pakkumisega. Ja nagu öeldud, siis see on juba tõsine nii-öelda oht rahva tervisele. Koroona osakonna töötajate arvamus on, et ka järgmine nädal on juba liiga hilja. Muutust on vaja täna. Kui ma nägin tänast positiivset hulka, kus on 2300 inimest, siis ma ennustan, et järgmine nädal on see number üle 3000. Ma arvan, et me oleme kindlasti hiljaks jäänud nende meetmetega jälle. Üle Eesti on täielikult vaktsineeritud vaid 57% inimestest ning kui see number ei tõuse ning kontakt ei vähendata, oleme igapäevaga lähemal katastroofi meditsiinile, kus kõigile enam ravi ei jätku. Tänavu sügisest annavad koolipsühholoogid telefoni teel nõu haridustöötajatele, lapsevanematele, lastele ja noortele. Nõuandeliini eesmärk on pakkuda hõlpsalt kätte saadavat võimalust rääkida kvalifitseeritud koolipsühholoogiga mugavalt, anonüümselt ja tasuta. Nõuandeliinile pöördunud õpetajad on seni enim kurtnud läbipõlemisega seotud muresid. Lapsevanemad on küsinud nõu lapse toetamise ja lapsega toimetuleku osas. Samuti on olnud teemaks koolikiusamine. Lapsed ja noored võivad helistada nii kooli kui ka perega seotud mureküsimustes ning ka vaimse tervise probleemide ilmnemisel. Nõuandeliini psühholoogid aitavad leida helistajate muredele lahendusi ning vajadusel pakkuda ka järelnõustamise võimalust. Sügisel avati Haridus- ja Teadusministeeriumi ning koolipsühholoogide ühingu tasuta koolipsühholoogide eestikeelne nõuandeliin numbril 1226 ja vene keeles numbril 1227. Kõnedele vastavad koolipsühholoogi kutsetunnistusega kogemustega psühholoogid. Tallinna linn sõlmib järgmisel nädalal Tallinna haigla projekteerimishanke võitnud Itaalia firmadega projekteerimislepingu, mille väärtus on 17,8 miljonit eurot. Me näeme, et see on kogenenud ettevõtte, eelkõige rahvusvahelise kogemusega ja eelkõige meditsiini valdkonnas suured haiglad ja haigla kompleksid, seal hulgas ka kliinikumid erinevates riikides. Linnapea Mihail Kõlvart peab oluliseks, et Tallinna suurhaigla rajamisega saab nüüd edasi minna ja haiglat saab hakata projekteerima. Hanke võitja on rahvusvaheline kontsern, kellel on laiapõhjaline kogemus ka meditsiini valdkonnas. Ettevõtetel on projekteerimisel prioriteetseks suunaks keskkonnasõbralik ja innovaatiline lähenemine. Euroopa Komisjon andis septembris põhimõttelise heakskiidu Eesti taastekavale sealhulgas Tallinna haigla rajamise rahastamiseks 280 miljoni euro ulatuses. Haigla rajamine koos vajaliku meditsiinitehnikaga läheb maksma vähemalt 520 miljonit eurot. Plaan on alustada Tallinna haigla uue hoone ehitusega 2023. aastal. Valmima peaks Tallinna suurhaigla 2027. aastal. Eile tehti kõigis Tallinna vaktsineerimispunktides kokku 3440 COVID vaktsiini. Neist 2451 olid muide esmased doosid. Et vaktsineerimistempo tõuseks veelgi, saab alates homsest endale telefoni teel vaktsiinibussiga koju tellida. Kui haiglad on plaanilist ravi juba mõnda aega piiranud, siis nüüd ka perearstid ei jaksa enam kõiki enda patsiente nii efektiivselt abistada kui varem. Peame samuti valima, eks ole, et kelle kõned me esmaspäeval suudame kõik vastu võtta. Testkeskus peab kaudselt valima, eks ole, et kes pääsevad liinil, kes ei pääse, eks ole. Et keda saab eriarsti abisse saata, keda ei saa. Mul on võigult, see ei meeldi meile, aga see on praegusel hetkel süvenev paratamatus ja hullemaks see läheb. Olgugi, et oleme katastroofi äärel, on vaktsineerimata endiselt ligi pooled Eesti elanikest. Vaktsineerimisvõimalused liiguvad ju inimestel aina lähemale juba ka koju kätte. Tallinlased, kel näiteks kõrge eatõttu on kodust välja liikumine raskendatud, saavad alates homsest telefoni teel tellida endale vaktsiinibrigaadi koos nõustamisega koju. Mitte ainult eakad inimesed, vaid mõned on ka võib-olla puudega inimesed, liikumispuudega inimesed, mõned võib-olla elavad, eakad on elavad vaktsineerimispunktidest eemal, et erinevad põhjused võivad olla, et kindlasti see sühtrühm on olemas. Kodu
nõus vaktsineerimise soovist, anda teada numbril 666-2727. Kõnesid võetakse vastu alates homsest tööpäevadel kell 8-20 ja nädalavahetustel 9-17. Uuel nädalal avatakse täiendav vaktsineerimispunkt ka Vabaduse väljakul, kus peale süsti saab teha ka PCR-testi. Kel on vaktsiini osas kõhklusi või küsimusi, siis kõigis linna vaktsineerimispunktides saab ka personaalset nõustamist. Tõsist tervisehäda minu nimistus, meie keskuse nimistutes ükski inimene vaktsiini tagajärjel ei ole saanud, aga me sellegi poolest näeme seda, et põdenute hulgas on iga viies selline inimene, kelle tervis ei saa kunagi endiseks. Neeru puudulikus ja südamerütmi häired on Lee Vallikivi sõnul mõned näited, mis on tabanud mitmeid patsiente peale COVID-i põdemist. Tallinna õhk saab lähiajal veelgi puhtamaks. Tallinna sadamas ristiti täna esimene punkerlaev Optimus, mis hakkab laevadele LNG-kütust pakkuma. LNG on praegustest laevakütustest kõige vähem saastav ja laevandus kogu maailmas läheb sellele üle. Kaja Kallase ristis laeva kombekohaselt šampuse pudeliga. Punkerlaev Optimus aitab kaasa Tallinna õhupuhtusele, sest toob LNG-kütust laevadele. Antakse vastav voolik teise laeva pardale, kinnitatakse vastavate süsteemidega, pannakse paika kõik ohutussüsteemid, käivitatakse pumbad ja alustab punkerlaev. Eesti gaasi laev Optimus aitab oma elutsükli jooksul ära hoida ligi 2 miljoni tonni CO2 õhku paiskamist. Et näiteks lämmastiku ühendeid on 80% vähem kui tavamerekütustes, 80% vähem väävli ühendeid, mis on siis kõige suurem nii-öelda ka välisõhu keskkonna reostaja, et need kollased pilved, mis siin teinekord Soome lahe peal paistavad, et see on just väävli ühenditest tingitud, et neid on 99% vähem. LNG punkerlaev Optimus võtab peale 6000 kuupmeetrit LNG kaasi ja sellega tangitakse siis esialgu 2 Tallinki laeva. Tallinki kiirlaev Megastar juba kasutab LNG-d ja märtsist peaks liinile tulema ka teine taoline Maistar. Sadamad on tegelikult nii Eestis, Soomes kui Rootsis kehtestanud keskkonnasõbralikematele laevadele mõningased soodustused, aga eks tulevikus hakkab see suurem mõju ikkagi tulema saastekvoodi hinnas ja selles, kui palju Tallink seda saastekvooti tegelikult siis vajab, kuna LNG saastab õhku vähem, siis vajame ka selle katmiseks vähem kvooti. Vahest juba 10 aasta pärast kaob Tallinna lahekohalt kollane triip, mille diisellaevad paratamatult õhku jätavad. On aeg rääkida ilmast. Valdavalt on meil küll kena sügisilm, kuid see on veidi vihmane ja jahe. Vaatame üle 3 päeva ilmaprognoosi Tallinnas. Vastu 4 päeva on pilves ja vihmane ilm. Puhub lõunakaare tuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 6-7 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm ja võib veidi vihma sadada. Puhub edelatuul 4-9 puhanguti 13 meetrit sekundis. Pärast lõunal lõuna ja kagutuul nõrgeneb. Õhutemperatuur on 8-9 kraadi. Reedöösel pilvisus tiheneb ja pärast keskööd hakkab vihma sadama. Õhutemperatuur on 4-6 kraadi. Päeval on ilm pilves ning hooti sajab ka vihma. Õhutemperatuur on 6-7 kraadi. Ööl vastu laupäeva on pilves ilm ja sajab hoovihma. Sooja on 3-5 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm ning enne lõunal sajab hoovihma, pärast lõunal on aga sajuvõimalus väiksem. Õhutemperatuur on 5-6 kraadi. Sellega on meie tänane saade lõppenud. Meeldivat õhtu jätku ja kohtume taas homme samal ajal. Ilusat õhtu jätku!